Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Je suis à ma troisième vidéo. Voilà, aujourd'hui euh, on va voir ensemble quelques notions de vocabulaire médical, qui est la terminologie médicale, euh, et l'anatomie. كي قلنا المرة اللي فاتت قلنا هادم بلا بيهم هادوما ما نجمو نعملو حتى شيء. دونك وعدتكم قلت لكم كل مرة ندير لكم quelques mots avec leur définition. En ce qui concerne l'anatomie, on va bien sûr commencer par le crâne. نبداو بالراس ونهودو بالعقيلة. Je vais vous donner tout ce que l'infirmière doit savoir. C'est pas l'anatomie approfondie تاع les médecins et tout. نعطيكم واش لازم والكلمات اللي تاعهم تصادفوهم باش تعودوا تعرفوهم. ونعطي في الاناتومي نعطيكم لا كومبوزيسيون من الراس من الراس حتى للوغتين. D'accord. Donc, le vocabulaire médical, il faut absolument qu'il agisse comme un mot médical. Il faut le diviser en deux ou plusieurs parties. Le mot, il y a plusieurs parties. On va décortiquer le mot en quelque sorte. باش نعرفوا واش معناها لو مو. دونك اكزامبل نعطيكم ان اكزامبل بانال خلاص اللي عند الناس الكل تسمعوها عند بريسك. سي لا مالادي دو سيكل لو ديابيت. ما كانش في اون فامي ما كانش ان او دو ديابيتيك مينيموم هادي. دونك l'hyperglycémie. راح نقسمو هذا le mot, on va diviser ce mot pour pouvoir comprendre sa signification. باش نعرفو واش معناها. l'hyper نقسمو هكا l'hyper, ça évoque une augmentation, une élévation. بالدارجة حاجة طالعة. فهمتوا؟ l'hyper c'est l'augmentation ou l'élévation. Gli, gli, ça signifie le glucose. Ça signifie le glucose. مادة كاينة في جسم الإنسان هي le glucose. وبالدارجة نقولوا حنا بالدارجة السكر. بس en aucun cas l'infirmière doit évoquer ce mot. خاطي خلاف في la médecine وخاطي خلاف في الفوكابولير médical. أنا juste بنفهمكم برك. Donc قلنا l'hyper c'est l'élévation ou l'augmentation. Gli c'est le glucose اللي هو السكر le sucre. Émi هذه émi معناها ça signifie le sang. دم. Émis, ça signifie le sang. Et par définition, l'hyperglycémie, c'est l'augmentation du taux de glucose dans le sang. Et donc, on les a résumés في la définition. Voilà. Pardon. نزيدو نهزو ان اوتر مو. نعمل لكم دو مو بركا باه تعرفوا واش معناتها. ايميكوليكتومي. هادوما لي جون كي ترافاي ان شيروجي جينيرال يعرفوا واش معناتها ويشوفوه في لو دياغنوستيك وفي سورتو في البروتوكول اوبيراتوار سكي لو كونت روندو اوبيراتوار. معناها كي تشوفوا كي معاك ايميكوليكتومي تحلو تلقاو البروتوكول اوبيراتوار تقولوا باغ اكزومبل المرض هذا واش دايرولو تلقاو مكتوبه باغ اكزومبل ايميكوليكتومي. C'est un mot qu'on rencontre le plus souvent dans les protocoles opératoires ou appelés aussi compte rendu opératoire.
واش عملوا للمريض في البلوك opératoire. Donc on va encore décortiquer ou la partager le mot pour pouvoir comprendre sa signification. Donc émis, émis معناها moitié, ça veut dire moitié, émis à moitié, نص. Le col, c'est le colon. Ectomie, tout ce qui est ectomie, c'est l'ablation chirurgicale. C'est l'ablation chirurgicale. Ça veut dire حاجة من ناحية عن طريق الجراحة. Et par définition, c'est l'ablation de la moitié du côlon. شفتوا زي ما hémicolectomie. Hémi, c'est à moitié. Le col, c'est le côlon. Ectomie, c'est l'ablation chirurgicale. En définition, c'est l'ablation de la moitié du côlon. دركا نشوفوا les mots qui commencent par un A, la lettre A. تلقاو par exemple algie. مثلا تقولوا gastralgie. تلقاو algie, algie هذية ça veut dire douleur. douleur. ولا تلقاو في certaines enfin مش certaines بالك la plupart des médicaments عندهم un nom médical proprement. تلقاو مثلا antalgique. antalgique معناها anti-douleur. بما أن قلنا algie هي douleur, antalgique معناها anti-douleur, contre la douleur. D'accord. كي تشوفوا اسم angio, le mot angio معناها c'est les vaisseaux. تلقايهم par exemple angio, surtout angio, مش les vaisseaux كل. angio نعطيكم un exemple de diagnostic. angiocolite مثلا. anti هي contre معناها contre, ضد. antipyrétique معناها il combat la fièvre. un antipyrétique شفنا antalgique c'est antidouleur. ودركا شفنا نعطيكم un autre exemple antipyrétique. antipyrétique معناها combat de la fièvre, يحارب السخانة, l'hyperthermie, la température qui تعود élevée. كي تلقاو اسم ولاصق فيه اودي, اودي c'est l'audition, السمع. l'audition, السمع. أكو معناها l'audition. exemple نعطيكم un exemple acouphène. مش معناتها acouphène هذا c'est un diagnostic. acou c'est une affection. acouphène معناها c'est une sensation auditive anormale, ou d'ailleurs qui est le signe majeur de l'hypertension. تلقاو par exemple تسمعوا الإنسان يسمع أصوات في ودنه مش نورمال. يقول لك في surtout on trouve chez les hypertendus اللي عندهم la tension طالعة تاعهم. تلقاهم تقول لك عندي ودني تزفر. هذا هم les acouphènes. Les acouphènes, c'est une sensation auditive, إحساس سمعي anormal, ماهوش normal. C'est un signe d'hypertension. Parmi d'autres, مش معناها les acouphènes كل هي hypertension. D'accord. هذا نقول نعطينا exemple برك. D'accord. Brady, brady avec y à la fin, معناها lent. lent معناها بطيء. Brady, par exemple, bradycardie, c'est un diagnostic. bradycardie. Brady معناها lent, ou cardie, cardiaque. C'est un ralentissement du rythme cardiaque. La bradycardie, c'est un ralentissement du rythme cardiaque. كي تلقاو diagnostic فيه branche معناها les branches. شكون حتى بالدارجة نعرفوهم les branches. exemple une bronchite.
فهمتوا؟ inflammation des branches. برانشيت معناها انفلاماسيون دي برانش. لكن شفيتو في الفيديو اللي عدات اللي قبل هادي قلنا تو سكي ايت اي انفلاماتوار. دونك هادي هي برانش سي لي برانش و ايت سي لانفلاماسيون. ان كونكلوزيون سي لانفلاماسيون دي برانش. كي تلقاو بوكو، بوكو تسمى هاي باينة بوكال ولا بوش. il s'agit de la bouche ou de la cavité buccale. D'accord. Tout ce qui est cardie, ça veut dire le cœur, ça évoque, ça ramène directement sur le cœur. On pense au cœur. Exemple, cardiopathie. La cardiopathie. Cardiopathie, c'est quoi? C'est toutes les affections du cœur. D'ailleurs, d'accord. دونك هذا واش عطيتكم بركه في الفوكابولير باه ما تقلقوش سورتو وباه تنجموا تزيدوا تشوفوا. بزالي ريفوار لي مو هذوما اتونتيفمون وتحفظوهم بلا قيله بلا قيله بلا قيله. تعودوا كي تشوفوهم تعرفوا هل لي دوسي تاع مالاد ما تبقايش تخرج يا دوغات يا غوش عم بالك بها كاسكو سي. En ce qui concerne l'anatomie, نبداو بلا تيت. La tête se résume par الرأس يتلخص في واش؟ في لو كران et la face اللي هو الوجه. ولو كران هاو الراس من الفوق. داكور باش نفاسيليتي لكم باك ليكسبليكاسيون. Et le crâne se compose de 8 os. Le crâne يتكون من 8 عظام. Les os, je ne sais pas qui fait عظم les 8 os. العظم quoi en arabe. وش هو هذوما لي 8؟ عندنا 2 paires et 4 impairs. وش معناه؟ عندنا زوز مقابلين بعضهم وربعة مفرقين كل واحد في بلاصة. نبداو باللي 2 paires هذوما باسكو 2 paires تسمى 2 plus 2 égale 4 plus 4 égale 8. داكور؟ باش تعملوا الحساب. Les 2 paires اللي يمشيو بالزوز هما les pariétaux 2 os et les temporaux 2 os. D'accord? Pariétaux et les temporaux. هذوما لازم تعرفوهم. Très bien. و les impairs عندنا واحد occipital. D'accord? واحد occipital. L'occipital fait le canal rachidien. Ou le frontal, هاو الجبهة بين خلاف comme son nom l'indique, le front. D'accord? وش عندنا الآخر؟ عندنا le 1 le frontal وعندنا 2 occipital وعندنا 3 le sphénoïde وعندنا le 4 l'ethmoïde. روحوا دركا لا فاس. لا فاس العظومة تاعها ils sont au nombre de 14 os. Elle est composée, la face elle est composée de 2 parties maxillaires supérieures et maxillaires inférieures. واش راح نهضروا الاخر؟ le maxillaire دوكا راح نشوفوا مع بعضنا. le maxillaire supérieur c'est les pommettes. فهمتي؟ c'est les pommettes. les os lacrymaux تاع العينين اللي كنا نهضروا عليهم دركا. ou le patalas constitué de fosses nasales et du palais buccal. Les cornets inférieurs, les vomères et les vomères. C'est supérieur, la partie supérieure où je fais un tout en tant qu'infirmière, les ont une notion, mais il ne faut pas s'approfondir. في الحوايج اللي خاطينكم خلاها ما عندكم تديروا بهم لا راح تخدموا بهم لا حتى شي. بصح
هذوما les principaux trucs qu'il faut savoir. D'accord. وفي la partie inférieure كاينة os كاينة عظم اسمه إيويد. فهمتوا؟ إيويد سي لو بيتي os de la langue. إيويد تسمعوا حاجة تقول إيويد عارفاها داخل في لا لونغ الداخل. داكوغ سي العظم هذاك مدور تاع ان بيتي توس يجي في اللسان. اللسان يقول لك ما فيه عظم، فيه عظم، فيه ان بيتي توس، ان بيتي توس سا اسمه بعد ان بيتي توس. داكوغ. دونك مانيش حابه نطول عليكم ياسر باش تحكموا لي نوسيون هادوما يسون تري تري امبورطون وراح تتعاملوا بهم فريمون pendant toute votre carrière. تسمعوا ولا تعملوا vous allez avoir des notions في le corps humain كامل. Mais par exemple انا je suis contre انا par exemple ما خدمتش pendant ma carrière ما خدمتش في certains services. La plupart des services كاين الله يبارك plusieurs spécialités, mais j'ai des notions sur les spécialités comme normalement tout ce que l'infirmière doit savoir. J'ai acquis ces informations. D'accord. Donc مش نحط تقولي انا نحيو هذه الصنعة. Faut pas partir du principe que moi par exemple je travaille en hémato ما نحاولش نفهم واش كاين في الورال ولا ما كاينش في لا غاسترو ولا في لا كارديو. سي دي تروك غدوه باسكو لي انفيرميير ماهمش باغ اكزومبل لي سون افيكتي مثلا افيكتي اون بيدياتري يقعدوا كارير كامله حتى يخرجوا ريتريت هما في لا بيدياتري. قادرين يبدلوا، قادرين ما تعجبهمش، قادرين واحد ما تساعدوش بعيده قريبه ما دي شوز هكا دي كيلكو سوا لا كوز. قادرين vous retrouver dans un service. Par exemple, urgence chirurgicale, urgence médicale, cardio, gastro, endocrino. Donc, لازم تعرفوا كلش. مش نتوما ديجا قاعدين تخدموا وكي تروحوا تبدلوا باغ اكزومبل تعملوا لا ريليف تاعكم في بلاصه اخرى ولا لا ميوتاسيون كومون ابلي لا كوم فولي. ما تبقاوش عندك باغ اكزومبل 10 ans تي ان بيدياتري تروحي عند دي زادولت تقولي لا تولي تعلمي من دار جديد. نو، تخشي في الميدان ديريكت عندك دي نوسيون، تعرفي l'anatomie, تعرفي الفوكابيلير. Le traitement, il est toujours, je le dis, je le répète, je le dis, je le répète, le traitement est toujours sur avis médical. Sur avis médical. Mais qu'il حتى حاجة، ما كان حتى produit, quelle que soit sa nature, que l'infirmière administre au malade sans l'avis du médecin. L'avis du médecin أي ماهيش فيربال، أي بالكتابة. تلقاو لا فيش ميديكال تاعو في الدوسي، تلقاو لا بريسكريبسيون، تلقاو لو دوزاج، تلقاو لا دوري، تلقاو ما باليش انا كيما نقولوا اكزومبل لا جنتاميسين. لا جنتاميسين تلقاوها باغ اكزومبل يقول لك بوندون 9 جور مثلا. انت اليوم عطيتيها له اليوم لو 28 ولا لو 27 ولا ما بالي لو 27، احسبي من لو 27 حتى نطيق في 9 جور. نهار 9 جور تعملي انكولاد ديري كيما هاك. هذا لو سيني هذا ça veut dire arrêt. ça veut dire arrêt. فهمتوا؟ باش اللي تجي باسكو انت ماكش 24 heures sur 24 heures toute ta vie tu es dans le service. اكي تروحي اكي تبدلوا شانجمون ديكيب ما جيتيش باغ اكزومبل لا قدر الله عندك حاجه ما جيتيش، l'infirmière qui est à votre place quand elle ouvre le dossier et elle trouve la feuille du traitement, quand elle trouve cette collate ça veut dire que هي تفهم بلي la جنتا اي حبست. D'accord. C'est très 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 important, c'est des points très essentiels et très importants, d'où l'utilité de تحطوا راسكم et de faire très attention et apprenez attentivement et n'hésitez pas à demander à vos supérieurs qui تعود ما تعرفيش هذيك الحاجة ولا ما فهمتيش ولا. Et d'ailleurs dans les prochaines vidéos inchallah مازال normalement je base sur les élèves اللي يقراو تاع الباراmédical. مازالت لا رونتري حتى لسبتمبر نبداو نمدو حوايج خفاف وهما امبورطون ان ميم طون باش في لا رونتري ان شاء الله نخشوا ديريكتومون في لي باثولوجي وتخشوا في لي بريباراسيون ماتيريال واش لازم لي تكنيك كلش.
فهمتوا؟ Donc, je vous remercie. Et ça suffit pour aujourd'hui. وما تنساوش s'il vous plaît تعملوا abonner وتعملوا j'aime. شكرا جزيلا، بارك الله فيكم وربي يعينكم.